Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Toih No hi. Tuni April Dopi kha ni 24, 2020 ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna, Zolia khat US Air Force training zo. ZCDC vai zaksakna, nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Lamka ah lockdown hanga cimawh dong tuakte huhna kipuak. Tedim zatopi vaikin panpih committee kiphuankhia. Zogam khantohna maban kizomto zel. Heilei ah antang kihawmkhia. Chin State pan thongkia mi 56 suakta. Tedim lockdown ta ding. Tedim ah kimawlna hawl a thaka kilamta ding. Aizawl lockdown dan Chin State kumpi in etteh huai. Kamboja ban in huhna piakhia. Dr. Sasa in Zogam khuapi 13 ah huhna hawmkhia. England ten huhna piakhia. Tedim Sakollan veng lampi nihna concrete lampi kiphahta. World Bank in US dollar awn 50 Kawlgam leitawisak ding. Sia David Lah in huhna piakhia. Leitung kimawlna thuthakte tangkona le tulai leitung tumging lam khuadakna cih teng tangkona hong nei ning. ZNTV pan lungdam kohna. Pidawta khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Dai Khan Khualte innkuan in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 100. Zogam Tonzang khuapi pan USA gam Saint Louis khuapi a teng Pa Mang Khan Zamte innkuan in ZNTV nasepna thapiakna in dollar 100 cih bangin hong piakhia uh ahih manin ZNTV pan lungdamna lianpi ko in kiciamteh hi. US gam sung thuthang. Zolia khat US Air Force training zo. Zogam Tungzang khuami naulak beh US gam Atlanta khuapi a teng Pa Cin Sian Thang le Nu Cing Hau Mangte tanu Lia Cin Thawh Cing, Cing Cing in a beisa April 15, 2020 ni-in Texas State San Antonio khuapi a om US Air Force camppi panin basic training a zawh banah citak mahmah ahih manin pahtawina zong ngah beh cih thu i zak manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A pianna a pa Cin Sian Thang pen Zomi le Zogam it le a vei mahmah Atlanta khuapi bulphuh Zomite minam kipawlna Zomi Innkuan Atlanta ah zong kum tampi makai bul lamah ma a pang a citak mahmah khat ahi hi. Lia Cing Cing a neih lai mabante ah gualzawhna hong ngah tohtoh nading ZNTV in thu kingetpih hi. ZCDC vai zaksakna. Zomi tampi i tenna Kawlpi khuapi sungah ZYA Myanmar phualpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang ekah 10 neih zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sumkaihkhopna kinei-in tuni ciang mimal, biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 48 in mapang khawm khin uh a, a sum dollar 8500 kingah ta hi. US gam sung pan ma a pang khawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapan khopnate thangah huai le lungkim huai mahmah hi. USA gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasanin ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Tulsa khuasunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat, IC bus ah zakap mi guk kideih beh. Naitha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday. IC bus ah welder mi 17 kideih beh. Naitha dollar 17. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah janitor mi 13 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 20 le sen 5. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. IC bus ah assembly mi 74 kideih beh. Naitha dollar 13 le sen 20 le sen 5. Nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang. Nasep ni Monday pan Thursday ciang. Service technician mi khat le industrial maintenance khat kideih beh. Naitha dollar 11 pan 13, siamna tungah kinga. Nasep hun zingsang nai 7 pan nitak nai 4 le lang. Nasep ni Monday pan Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding, a munah a siau nuamte a ding, Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday ciang, zingsang nai 8 pan nitak nai 3 ciang. Online pan siau nuamte a ding, www.keyjobs.com, form phih theih ngap lote a ding, Sia Hau Khai, phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Lamkal ah lockdown hanga cimawh dong tuakte huhna kipuak. Zomi Innkuan Delhi vaisaina nuai-a om COVID-19 Monitoring and Relief Committee makaite ngetna le zaksakna tawh kizui-in India gam Delhi khuapi ah COVID-19 lockdown hanga cimawh dong tuaka om Zomi gambelte a ding Delhi UNHCR pan US gam a tung khin Zomi a kiphal pawlkhat sum kidong khawmin huhna sum rupees lakh 2 val puak zo cih thu kiza hi. Tulaitak Delhi UNHCR bela a om gambel Zomi 700 val pha uh hi. Hih piakkhiatna ah Delhi pan US a tung khin innkuan 41 ten amau kiphal zah ciat a sunkhop uh sumte ahi hi. Hih vaihawmna ah Atlanta khuapi a teng Tang Tin Lian Tuang, Tuang Boih in tanu semin vai khempeuh kiciantakin ong van zo hi. Hih ci banga mipih sapihte cimawh dong tuah laitak theihsiam le thuakpihtaka neihsa sum le pai a sungkhawm Zomi khempeuh ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim zatopi vaikin panpih committee kiphuankhia. A beisa April 20, 2020 Monday ni-in Tedim zatopi ah cina huaisia deuhte kikoihna ICU building le a sunga van kisamte neihzawh nading mapanna ah a makai dingin Tedim khuapi sunga om muan le suan teng kigawmkhopna committee khat kiphuankhia zo ta cih thu kiza hi. Tua committee sungah thudotpite: khatna, Reverend Thang Khawm Pau, nihna, Reverend Doctor Thuam Khan Thang, thumna, Reverend Suan Khen Mung, lina, Reverend Father John Deng Cin Khup, ngana, Doctor Zaw Min Nai. Committee sunga panmunte: khatna, Pa Hang Khan Lian, Chairman, nihna, Pa Thang Za Sing, Vice Chairman, thumna, Reverend Vung Suan Mung, Secretary, lina, Reverend En Za Sing, Assistant Secretary, ngana, Pa Dam Khua Zam, Treasurer, gukna, Doctor Pau Lian Thawn, Accountant, sagihna, Nu Cin Do Niang, Auditor cih teng hi phot a, a kisam bangin committee le sub committee kiguan beh toto lai ding ci hi. Committee min tawh sem masak ding teng: khatna, ICU building khat lam ding, Ministry of Health te i guideline zui-in design kibawl ding a, hih ICU ah room li bawlin a kisap le giat ciang kikoih thei ding hi. Nihna, oxygen plant khat tawh kithuah ding. Thumna, generator 100 kVA khat vaihawm beh ding. Nambat 2 le nambat 3 pen a hanciam ding om cih kiza ahih manin tuate tawh kithuza ding. Building tawh kisai design mante a detail in hong kizaksak kik ding hi. A munmun, a gamgam, a khuakhua a om mipihte tawh pankhop theih nading kizopna vaihawm ding hi hang. Hih committee ah sum a puak nuam peuhmah in Tedim Kamboja bank account 330302140303907 ah kithun thei ziahziah ta ding hi. Temporary office khat Pa Thang Za Sing inn ah kihong ding hi. Sum le pai siamna tha le ngal sit loin mapang ciat ni ci-in committee chairman Pu Hang Khan Lian in mipite hanthawn hi. Zogam khantohna maban kizomto zel. Thupuak Pa Lang Khai, Chicago. Leitung mun tuamtuam ah gentheihna le a lipkhaphuai natna COVID-19 tawh i buai kawmkal ah Zogam Tedim gam Lamzang khua le Laitui khual kikal a lampi bawlnate tawlnga loin hoihtak a kibawlsan laitak ahi hi. Meitei gun tunga om Mansuang lei thak zong Tuk guah a hong pai ma-in tuilaizang a om a khuam mungpite zawh ding hanciamin engineer-te le nasem nautangte in sun le zan khawl loin a sep ziahziah laitak hi a, tua gunlei le lampi kizo khin leh mawtaw golpipite tuk hun le khal hunin nuamtak pai thei ta ding ci-in mipite kilungdam mahmah hi. Hei lei-ah antang hawmkhia. US gam Oklahoma State Tulsa khuapi bulphuh hei lei innkuan Tulsa kipawlna panin hei lei khuasunga teng lai khuapih tuipihte veina tawh a beisa April 17, 2020 ni-in hei lei khuasunga innkuan khat ciangin antang ip khat ta hawmkhiatna nei thei cih thu kiza hi. Hei lei khua ah a teng lai inn 207 pha in tua teng antang ip khat ta a piakhia uh ahi hi. Tulsa khuapi sungah hei lei khuami inn 146 a phak laitak ahi hi. Hih bang hun hamsa kawmkalah khuapih tuipihte itna a lakkhia hei lei innkuan Tulsa makaite le pawlmite ZNTV pan zahtakna lianpi i pia hi. Chin State pan thongkia mi 56 suakta. Tengseng hun lai-a kipan tuni dong Kawlgam kumpi in kumsim kumthak letsong bangin thongkiate suahtakna pia den uh a, tukum ai dingin Kawlgam bup ah thongkia mi 24,896 suahtakna pia uh hi. Tua a piak lakah Chin State kumpi tuamtuam pan thongkia mi 56 suakta thei cih lungdamhuai thu kiza hi. Kawlpi thong pan a suakta Hakha nih, Thantlang nih, Falam thum, Tedim kua, Tonzang 10, Rihkhawdal thum, Khaikam khat cih bangin suahtakna hong ngah thei uh hi. Hih suahtakna a ngah thongkiate amau tenna khua ciat ah a ciah theih nadingun Chin State kumpi in mawtaw thum kivaihawmsak hi cih Chin State lampi zum Minister Pu Swe Thiu in gen hi. Kawlgam sung mundang thong tuamtuam ah zong Chin State pana thongkia mi 25 Kawlpi a tawh a kigawmin 56 suahtakna hong ngah thei ahih manin a innkuanpihte uh nuam thei mahmah hi. Tedim lockdown ta ding. A beisa April 20, 2020 ni ciang COVID-19 natna nei Tedim ah mi nga hita ahih manin natna a kizelh loh nading kidalna in Tedim lockdown a koih ding khensa ta ung ci-in Chin State kumpite lak pan thugen khiat theihna a nei U Su Thet in gen hi. Tonzang, Kaptel, Tuithang bel hih ci koih lai phot ding. Tedim bel lockdown kul ta inteh. Ahi hang tui le mei haksa lai lua mahmah in thakhat thu a lockdown ding lem thei pah lo hi ci-in gen hi. Tedim a volunteer a sem CS Mungno in a genna ah Tedim a ki-lockdown ding le palikte tampi hong koih unla mipite nek le dawn ding a kisamte vaihawmsak kul masa ding hi ci-in gen hi. Tedim ah kimawlna hall a thaka kilam ta ding. Tedim khuapi Lawibual vengah kimawlna hall a thaka lam nading innkiu suangkhiatna a beisa April 18, 2020 ni-in Vuanzi Pu Pau Lun Min Thang in neihsak thei a, hall thak lam kipan baih ta ding cih thu kiza hi. Innkiu suangkhiatna ah Reverend Nang Khen Khup, Pu Pau Lun Min Thang, Pu Gin Kam Lian, Pu Kham Khan Thang, Pu Go Suan Khaite kihel thei uh hi. Hih kimawlna hall lam nading Zomi Land Company in vaipuak la-in lamsak dinga 2019, 2020 sumkum kimawlna zum budget memma cet awn 250 tawh a liatna a dungpi 120, a vaipi 90, steel structure tawh kilam ta ding cih lungdamhuai thu kiza hi. Aizawl lockdown dan Chin State kumpi in ettehhuai. Mizo gam khuapi Aizawl ah mi awn khat bang tengin nuntak khuasakna standard nei mahmah uh hi. COVID-19 natna nei mi khat a omna hangin khuapi bup kumpi in lockdown pah uh hi. Aizawl lockdown hun sungin kumpi in innkim bansikin nek le dawn nisimin hawm uh hi. Inn nupi khat in a genna ah kal khatin khatvei ta, ei lam volunteer, amau lam WhatsApp group in innkim i nek le dawn kitangsapte sazian in kaikhawmin hong la uh a, nek le dawn ding a kitangsapte hong puak pawlkhat om hi ci-in gen hi. Kanbawza Bank in huhna piakhia. Kanbawza Bank in Chin State sunga nektawm ding cimawh gentheite a ding antang ip 1000 piakkhiatna a beisa April 21 ni-in nei thei a, Chin State CM Lian Luai in sanna na nei hi. Tua banah Kanbawza Bank in Tedim zato a ding 30,000 van, CE standard PPE puansilh, hand gel bunggol 100, zato a zat ding maituam mask 3000, netman 200, cisatehna 15 le khutsawpna satpiang tuite piakkhiatna nei thei cih thu kiza hi. Dr. Sasa in Zogam khuapi 13 ah huhna hawmkhia. Dr. Sasa in COVID-19 natna tawh kisai kikep kidal nading van namkim England pan hong pua in Kawlgam sum awn 18 val man Zogam khuapi khua 13 ah huhna hawmkhia cih thu kiza hi. Huhna ngah khuapi teng ahih leh Tonzang, Tedim, Falam, Hakha, Thantlang, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Sami, Rezua, Lailenpi, Naring cih khuapi teng ahi hi. England ten huhna piakhia. England gama om Help for Forgotten Alliance kici kipawlna khat in Tedim gam huam sunga om galpi nihna lai huna Zomi Mangkang galkap a lutte le a nungta lai a zite panpihna mi 20 tungah huhna pia thei cih thu kiza hi. 2019 kum ai ding khua 13 pan mimal 19 te innkuan khat ciang Kawlgam sum 5000 ta huhna kipia a, Yangon ah mimal khat tawh a kigawm mi 20 huhna a ngah nadingin minsayin la-in huhna pia uh hi. England gama om Salai Van Cung Lian tawh kizomin Dalmuan Thang vaihawm siamna tawh form fill up in a siau mi 30 lak pan mi 20 in huhna a ngah thei suak uh hi. Tedim Sakollam veng lampi nihna Sekzang lampi ah a beisa March kha 21 ni a kipan tuni dong concrete lampi phahna kipan pan ta hi. Sakollam veng Pa Lunkhupte inn khang, Vaivet Pazamte inn gei pan Gualkha veng Pu Lasimante inn gei dong pi 3000 falong 5 ai concrete lampi kibawlna April kha 22, 2020 ni ciang Sia Thuam Go Liante inn mai khen deuh ciang kiphah phei khin a, Zomite neih company khat in hoihtakin a sep laitak ahi hi. 2019, 2020 sumkum municipal sipen budget Kawlgam sum awn 142 val tawh guahnuai meinuai ah veng khantoh nading deihsakna tawh hanciamin a sep laitak uh ahi hi. Hih lampi kizo khin leh inn 500 val bangin vengsak vengkhang kikawmna nuam semsem ding ci-in mipite lungdamin le lawp mahmah uh hi. Kawlgam thuthang. World Bank in US dollar awn 50 Kawlgam leitawisak ding. Kawlgam ah COVID-19 natna dozawh nading US dollar awn 50 World Bank in leitawi ding ci-in April kha 20 ni-in World Bank in tangko khia hi. Kawlgam, Cambodia, Lao gamzawngte ah natna kilawh loh nading, natna nei a a si a tawmzawk semsem nading hipi pen hi ci-in World Bank vaipuak thunei ulian khat in gen hi. Hih vaihawmna ah central level zato giat le state le region a om zato 43 kihel ding ci uh hi. Sia David Lah in huhna piakhia. Yangon khuapi sung North Okkalapa Township sunga om COVID-19 natna neite a kikhoi a kikepna zato Wibagi zato ah a kisam bangin zat theih dingin tua zato ah a lum laitak Pasian thugen minthang Sia Saw David Lah in teng lak 100 piakhia cih thu kiza hi. Hih sum pen a innkuanpihten a beisa April 22, 2020 ni-in tua zato a siavuanpipa kiangah apna nei uh hi. Sia David Lah pen Pasian thugen bek a siam hi loin piakkhiatna zong a hahkat mahmah etteh huai khat ahi hi. Siapa le a lawmteng a manlanga hong cidam nading uh thungetna tawh phawk tek ni. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Thupuak Pu N Lian Pau. Smartphone zangte a dingin mun khempeuh pan kimawlna tuamtuam ettheihna apps minthang ngate. Khatna, ESPN apps. Hih apps pen a minthang mahmah le a kitamzat mahmah apps hi a, hih apps pan a ki-en ziauziau thei kimawlnate football, baseball, golf, soccer le esport cihte hi. Nihna, Yahoo Sports app. Hih apps zong kitamzat mahmah hi. Hih sung pan a ki-en thei kimawlnate International League le kidemna tuamtuam, racing, golf, tennis, Top Soccer League, Italian, German, French, Brazil le UK soccer te ahi hi. Thumna, The Score app. Hih apps pen Canadian digital company te a hi a, Apple iPhone te ah zong kizang thei in Android ah zong kizang thei veve hi. Hih apps pan a ki-en thei kimawlnate football, baseball, hockey, soccer, golf, tennis, mixed martial arts, racing le lacrosse cihte ahi hi. Lina, Fox Sports apps. Hih apps pen Facebook le Twitter account ah ki-sign in thei a, a ki-en thei kimawlnate pen NFL, NCAA football, NBA, soccer, golf, MLB cihte ahi hi. Ngana, CBS Sports app. Hih apps pen i zat cilin Facebook hiam Google hiam ah sign in in, tua ciang team i deih deuhte guang leng amau news, score le a schedule khempeuh uh manlang takin ki-en thei hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Muangla ken cih la guitar riff. Kawlpi khua a om Zomi guitarist David Mangno in Muangla ken cih la guitar riff lahna nei in tempo 180, 120, 80 cih bangin a dam theithei le a telnop dingin lahna nei hi. David Mangno in a genna ah guitar sin nading hun nei lo Zomipih tampi takten inn panin nuamtak sin thei le phattuampihna a ngah nading deihsakna tawh kong bawl hi ci hi. Hih video pen Jubal Mangno tawh YouTube pan a ki-en thei ahih manin sinin subscribe bawlsak ciat ni. Thuan Len in face mask hawm. Lasiam Thuan Len le a lawmte in Zangkong khuapi sung mi tamzawk deuhna munte ah face mask va hawm kawikawi uh a, tua hawmna ah phalna tak tawh a piakhia mihau pawlkhat thusiamna tungtawn hi-in mailam ah zong ka hawm lai ding uh hi ci-in gen hi. Zaw Win Htut negative. A beisa hunin coronavirus natna nei khat tawh kithuah kha Myanmar rocker Zaw Win Htut pen test a kibawlna panin natna nei lo banah a nu zong test a kibawlna panin natna om lo negative hi cih thu kiza hi. Thuneihna bu in pahtawina lasa. Kawlgam bup ah kineihsiam lasiam in a minthang Thuneihna bu in Kawlgam doctor le nurse te mipite deihsakna tawh na nuntakna kipumpiakin na mapannate hangun angtangin kipak hing. Lungdam lua ing cih la khat sa hi. Hih la thak pen a kicianzaw in khatvei hoihtak ong sa kik ding hi ing ci-in gen hi. Esther in innsung pan zai. Myanmar Idol 2020 winner Esther Dawt Chin Sung in mipi tawh kimuh khak loh stay home hun sungin mipite tawh kizopna a bawlna in Myanmar Idol a kidem lai-a Su Lun Lun la nang tawh holung kupkhop hunte mu bang ngai ing. Ka duang hong zen lua cia nih gel kalah mu bang kingaihna na siang hong leng nuam mah leng nunnop sin thu lel om lo zai tha nem ing cih la sa hi. Stay Home Together concert kibawl. Leitung bupin a buaipih coronavirus natna galdona ah a kisam sum le pai zonsak nadingin One World Together at Home cih bulphuh in lasiam tampi takin inntual lasakna tawh fund zonna nei uh hi. Global Citizen tungtawnin lasiamte panpihna tawh a kingah sumte WHO World Health Organization fund dingin piakhia uh hi. Hih inntual concert ah a diakdiakin Celine Dion, Andrea Bocelli, Lady Gaga, John Legend te lasak The Prayer cih la pen Sente piano siam Lang Lang kicipa in nasiatakin phuai ziahziah hi. We Are the World for Coronavirus, COVID-19 natna tawh Sen gam, Europe gam, America le mun tuamtuam ah mi tampi si khin ahih manin Lionel Richie vaihawmna tawh sum le pai vanzat kisapnate ah huh nadingin khangthak lasiam 33 kigawmin We Are the World cih la sakhawmin fund zonna nei uh hi. Hih music video pen Together at Home bulphuh in Channel 8 tungtawnin kikhahkhia hi. We Are the World cih la pen phamsa Michael Jackson le tulaitaka American Idol ah judge a sem laitak ahi Lionel Richie te in March kha ni 7, 1984 kuma a phuah uh hi-in kum 35 pha ta hi. Hih la pen a thumvei a kisakna hi ta in a masa pen We Are the World for Africa, a nihna We Are the World for Haiti, a thumna We Are the World for Coronavirus hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hih zah ong nei hi ning. ZNTV tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomi khempeuh i biak Pasian in hong kembit ciat ta hen. Kei ka min Toih No hi.